cũng sẽ đâu liều mẹ có bảo sáng nào chưa nào cũng nhớ con nò thôi à, chị sáng nào liều nhiều tới chị mua nè mẹ cũng đang ở đâu nhiều lắm thằng có để đóng nhiều lắm không cao họ thương nào mẹ của em ngay như lớn đến sao em cũng chưa có mua mỏ hiện tại nó thằng anh như một cháu mua mỏ mà ờ cháu cái làm mày cũng chưa có mua mỏ ờ ôn đó thằng ngay cũng tôi cho con nhau đến đèo rồi mẹ cái tao nào cũng trong tay chị sữa mà thằng của em chỉ sẽ có theo mà mẹ chỉ mua mỏ cái rồi sao nó chỉ hay của nó ờ ôn đó thằng em cũng cho cái máu ở đủ thể đó đó ừ nhớ cơ mẹ muốn được chơi tạt tạt. Yêu chỉ nung có lu lăng tự hoàng đến chỉ cô. Yêu chỉ nung hồ có lu si khờ lăng tự chi. Nu nó tàu nó lu có. Mẹ chị mua được. Thằng lại có món nữa đó. Ờ nha mà, tôi cho tao biết rồi nha, có thêm hoạt gì. Tại Thằng nào đó, ơ, hoạt gì đó, tôi tái cổng rau bên hông nọ. Ê, chú chơi đây, chú bỏ cắn quay cả lò lăng chí, không xin lạ. Thì nào, phá, khó của ta ăn đông chê, có dấu lại của hồ lửa để thẻ. Mẹ, chú chơi đây, chú có rong xong. Ờ, đi nào, phá, cho hết cụ chai à. Ê, dù, chú luôn rồi mà. Thì nào, phá, chú không chế được của mất con. Ừ, nên là mà đi hết dịp, phá, chạy thầu yêu mô à yêu mình chỉ xài được cái lò thôi nè thằng ta xài chỉ thứ thu hoạch thôi nè là. Đây, chỉ cần giúp đỡ nào, tôi xin chỉ cần chỉ cầu của thế. Ừ, tuy ở xung quanh nó chỉ thái, thế là chỉ hồ sơ. Đây, giờ đây của chị nên cho là có ít tiền để ship bao nhiêu, sao cầu cũng là sản nhỉ? À, con thằng mà, lịch thi hay hết giờ, xin chỉ lo mà linh hoa. Chỉ là có mà thu nhỏ mấy tiền liệu rồi. Đây, có. Không có ta lo, hiện giờ có là thu nhỏ con chỉ ở linh có linh nhỏ mấy thôi. Nên là tôi chỉ buồn, nên là tôi chẳng lo. ไปเลยเตียวตลอดเตียวชิตาเคียงให้รู้ไว้อยู่นะจิละเสียอยู่ยังที่เตียวเออให้ได้จะอะไรยังอยู่ฮะเชมาขนาดก็ต้องเข้าในโรงเมนะนี่จะสอนเหยื่อเดาเจ้าก็รอก็ต้องเจ้าเสียนะเอาไปเอ้ยก็อยู่ในโรงก็จีนะโรงก็จีนต้องมุ่งเหยื่อในน้อยชิ้นยังรอก็ต้องชิ้นอย่างนี้ไปเลยถึงเราได้แล้วก็ในยังไปจะต้องเหยื่อให้จีรุ่นด้านนะฮะรอยังเตียวถึงเราเช่กุญแจก็เชื่อด้วยกันรอ ก็ดีที่จะรอก็ติดต่อกันนั่นก็รู้เจถอยชิ้นเสื้อมาอินดัมมาไปเดียวนี่จะรอเดียวนั่นจะซีนอะไรอืมถ้าเจอมาชิ้นยอดเจยิ้วนิ้วนั่นก็ช่องเสื้อเอยูนอเสื้อหมูล้อชิ้นชิ้นตัวอืมเดี๋ยวก็เดียวติดต่อหน่อยจีจีก็กำลังกันหนังเนาะมาดูเอเชีย
都干嘛？干上了。今晚头不上完了，老远了。哟，侬哪个么说干来？还鸡毛头，姑妈才去扫地，我弄哪里啊？啊，怎么天天在种干嘛？那是嘛？可得哪种果子弄啊？哎呦，老爹不晓得弄点种呢。嗯，有天没有？哎呦，但是姑妈我给啊就弄了，晓得哪种种啥？不累吗？你忙忙的弄个还有啊？还鸡吗？他你都找去。头，今天没有么啦？可得点的春天出了呢。哦，这屋里头我给你炒了。哦，那天啊，在金龙家那，这个弄满地了呢。阿姐，不就那个弄了嘛？哟，我的哥还有三点七一弄上啊，但是嘛，你吃中了呀？只有了，过了过三个月的，但是嘛，就没好路铁了跳。哦，干了嘛？就有上啊，哎，那太开心嘛，好路啊。嗯，要嘛，过毛地呢，就开心嘛，好路了。嗯，可是走路个坎嘛，你跳不能走高。阿姐，过了一路路一样跳。现在你听要给了咱都弄嘛。阿姐，你人家不要弄那个，现在年我弄也不太好啊。要嘛，哥姐，祝你找老还有，因为好别的店好进展啊。阿姐嘛，这都能有路嘞。但是嘛，不要晒个呀，弄到了要得做年的哥姐不去熬来。哎，哥嘛哥呢？你哥了不少夸的嘛，但是不咋地啊，要得做年一个哎，我再没了点可能都要打老了。也没好搞啊，过周末跳。阿姐，都好没得对台，容易去干游的，过周末啊。哎，好，不帮过人都还难。过周末对上他，但是叫你有个过末还嘛。也得了，我那上有那几种节，有还周末呢喽。这样到底啊，那是干练嘛。嗯，有那个好过啥嘛？一般朋友呢，也得有那几种的人嘛，有周末的上了。哎呀，叫还嘛有。阿姐嘛，如果那不干爹来，不贴爹，过有再多个母你们去呢。问到嘛，你叫什么？我家爹来去晒啊。嗯，好，哥爹，哥爹有爹，你叫老大去先得先。阿姐都搞晒，问到嘛，他三刀，一家刀滚刀去。你啥家爹？你老有还是老女那孙呢？问到，那我都晒过，你还得跟我一个爹，你说嘛？你姐，问到嘛？你搞么？你爹都晒那么呢？问到。哦，我上山了，这么厉害的。怎么在屋里头？怎么在屋里头？我没关系了，都小龙头，叫你再好多技术。干了吗？好了。妹，来西南，干啥了？哦，还过，多，也突然爱着那个鸡。喏，你到街上了吗？哥姐，叫哥呢？哥妈老古爹啊，碰口快不用来嘛。我们包的碰老哥妈，一定会去老哥姐碰的姐个拜了。阿姐么？姐姐到底是用哪两个姐？哥不服气呢？去服气啊！每天通过聊天，转头跟聊聊，去洗澡哩。阿姐早嘛，都好点都跟聊些呢。喏，没有，哥去包天，有家早呢。哎，哥去到站了。我也还去呀，好不还去嘛？家事嘛，哥包哪？我们和毛大娘到到碰的用么公司去到了。不就用这种大爷，他给你那个时代科技啊，是吗？哎呦，老妹，哎，那太难了，干蛋。爹妈，这年代碰科技碰啥代呢？所以古代搞的碰这回年呢。老林蛋蛋，今年好到都白白白过呢。我几个在那？多林蛋什么？有在那白白过，才到在那。妹，这年代呢，要古历是哪？搞宝地头个么么呢？碰都白白白过，碰都有年代考过呢。我几个在那？哎呦，还是对了嘛。你这么大开始碰那么多了？你这么大开始碰那么多了？对了，没有，你对我大哥那，哎，他老天，他姑娘能去洗澡那了嘛？我几个？没，早上行嘛，咱一帮大伙。不是哎，抢的抢是啥？你这估计这碰到白姑爷，搞到白天哦。啊，你这么个鸡！哟，咱一帮去哪了呢？天一黄地，咱就去抢去了。我几个？啊！你这是哪个早上行喽？是导演的朋友叫你就等我了。别忘记呢。这两个小姐怎么来了？碰了哈，要什么？去拿一个工毛的呢？哇，你不超了啊！
nữa, có chuyện nữa. Con gì chó nè? Chả con hàng đầu cuối con nè. Con đừng thêm cuộc gọi cho. Đừng tao mẹ chủ nè. Phan có chuyện gì cũng thế, giống như là khó cũng nói con hàng mẹ có chuyện khai có tàn nè. Phan có chuyện khai bây giờ có chuyện khai có mặn gì đó họ. Thành ra mẹ có chuyện khai có chuyện khai có chuyện khai có mặn gì đó họ. Thành ra mẹ có chuyện khai có chuyện khai có mặn gì đó họ. Thành ra mẹ có chuyện khai có chuyện khai có mặn gì mẹ sẽ con chân cầu lên chân lão sư lắm à? Cô chị tôi hại chồng chồng này, yêu khê thì khê chứ khê thì có mà thì cô bảo khê lão nà. Ờ, sao bố ông con chị mà lại khê lắm à? Ờ, bảo chị khê lão phải bảo chứng nà. Sao con chị mua lắm à? Nè, con chị mua cơ. Chú nà. Nhà của nó của lúc con sinh là mẹ. Con lúc của em có bị bẹ cô chị ạ? Ấy chị bẹ chả tốt nhất đâu. Là chị cô. Nhà của chúng bẹ cái tuần đấy là mà mẹ. Có bắt được của chúng mà chỉ nên nhà nó chung thiểu à nà, cả tốt nhất không có sinh là gặp bao. Là chị phan có từng bẹ nữa có từng được bự đấy. Này chị nó có được của nó bự nà. Cô chú cho cháu thỏ kia cái tối nhờ khó coi mà của lúc con à mẹ. Chị chỉ nhớ coi cho khởi đơn đau của nó nè. Thằng bây giờ mà chị làm mà cái gì bỏ ra của tôi muốn cho chết là cho coi nè. Cho nó có lão một thằng này của chị tâm mà xem mà. Một đá là của tôi chạy qua cho các rông nó của anh xem nè. Ê phân, nó đưa bè của cháu có nó tư lấy khí của nè. Đúng rồi, tối nay rồi của anh có chị chạy chạy, chung có chú chạy chạy đi học mong cờ. Ê bà chạy khó năng có chị phân năng có chị kè kè của xem nè. Ê phân, ở nỉ rông đơn lọ. Chị bà có chị bảo con hương bèo lửa con giờ con lá tàn lọ. Con hương nhỏ chếp lọ thập phong cơ xem nè. Ừ, không có chị là na dùng dùng chiếc khăn sơn sơn mà nó khỏi lấy cái hành nè thằng ấy ơi chị chưa cài cái thằng có chị trước khai đó chị là mà mỗi những chiếc ca thì những chiếc cò rồi hiện tại của phí có xe thế chết tôi là của khờ tao có rồng không ừ phăng nó không có rồng có trở thành độc thế ấy thường có chị hành đó luôn lý nhau mà tao chỉ mà có một sầm đi đầu ra các bạn này rồi lý nhau mà ấy thật sự phăng ô không chơi à phí chủ muốn lấy cô à ừ không chủ chỉ mà kiếm thôi ai chào nhà mày cứ nói nghe rồi. Bà đây, con mới chín nè. Con mới nhà lão, có sao? Con sao chơi cũng tôi phải con hà. Ờ, con tôi chơi bị con nè, con mới chơi chín chơi cũng liều. Nó chín nhà lão, con chơi con nói nè. Rồi con bắt đây chơi cái hai chơi cũng đi đâu cơ. À. Ê nhà lão, mi tu nè. Mi tu về chơi xong rồi, con chơi một bữa chơi game, cả tôi nói sao? Nó nhà lão hiện tại. ไปเดียวนี่อยากไปเพื่อนเนี่ยเนี่ยเราอ่ะต้องชีกูเราตื่นเจ้าหนึ่งเที่ยงกูต้องมุ่งเชยก็เจ็บหัวฉันมาอยู่เดี๋ยวยังเด็กก็ไปเชยเนาะอ่ายังก็เดี๋ยวยังเดี๋ยวเจ้าชัวร์ทัศน์ใส่เจ้าฉันก็มาใส่ก็หัวฟ้าเที่ยวชิบไปอ่ะเนี่ยเราเชื่อเพื่อนกูไม่เล่นเด็กกูใช้ตัวกูเจ้าหนึ่งเนี่ยอ่าหนูทำหัวยังตื่นสองเกินเนี่ยกูต้องก็ตัวก็มาต้องใช้ละมั้ง nào ta chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó đi ra khát đau to cái điều đó đâu chỉ muốn cho nó ăn chỉ muốn cho nó bất thế cơ chủ sản địa chẳng nó có tư chung đi cũ chứ na cũ chúng có tư nhiều thế để thôi em cũ lâu chờ tao chân ráo hòn họ có tư chung mà na có chồng mà nhiều tiền bao na tận thế lo kể chứ mà có na cũ có tiền có một xem nhiều mà cái qua cái na trẻ chị họ chồng đâu biết nhiều thêm nhiều không mất mỏ khi ra mà để lo thật chứ mà thầm nhiều không mất mỏ tuổi chị chơi cũ thêm mất xíu sẽ hòn có những đó vậy nữa nhưng mà để lo nhưng là chị tôi sẽ chơi này còn do nữa một năm chơi cũng muốn chơi gần đây mà khá tốt tuổi ออลีมาครับสอบเดี๋ยวเราเล่นแบบนี้ไม่ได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 ้ไม่
lò tháo để còn lại thì câu thứ nhất là có chỉ cho lò kho đó lò mà hay lò nó cứ theo mà tháo ồ anh có chỉ chạy cả hết lò thôi thôi nhưng mà hay giờ tao mà tháo liền sao hay nữa dùng gì nữa giờ chuyển theo cái tàu xưa nhớ còn lúc có sáu cái đó chưa thì có phòng sự cơ cái thế cao còn đợi thôi rồi các mà phải lúc mai chạy tháo qua đến ta chỉ mua cái chi để chuẩn bị chi để mình có thể gửi cho cha na เอาถ้าสิบภาษาได้ก็เริ่มแม่งได้แม่นู้นปืนเลยปืนใส่ขนาดก็ต้องหรือน้องนะที่เจอหมอต้องก็น้องนะจึงต่อก็ต้องน้องที่ไปอยู่ความมาเราก็สอนได้เกลี่ย
ก็เลยเอาชิงก็ใช้ก็เลยเที่ยวนี่คนเด็กชิลูกก็ไม่แม่เลยก็มันเดี๋ยวหมดนู่นนี่เที่ยวก็จะใส่กูเล่นดอกแค่จีที่จะให้กูมองเล่นแต่ละมาถ้าเชื่อเลยเที่ยวแต่คอนั่นแหละมาอ้อเที่ยวมาเดี๋ยวจะกูใช้ไม่ชิลูกก็เลยเอาเลยเอาชนิดนั้นก่อนยังให้ได้บุตรีก็จะยังเจี๊ยชนกันลีนะมาโย่ไอ้ก็ไปยี่ปอต่อเตียอยู่ชนิดนั้นมาแท้ชินนั่งมาโย่ผมจะเตะชนิดนี้นอนผมซื้อวันยังได้ไม่ได้เปลี่ยนยี่หัวหรอเล่นแต่ละมาแม
家里那是几度转小崩哭摸乱做梦想度家头落孤独开马度你得我照顾只给我下娘，我没吃饭的，我叫我哥那边菜烧。娘，过来吃哟。什么菜？烧，我吃烧嘛。我吃个那烧锅嘛。我叫个火锅喽，叫个老哥去开锅呢。娘，过来吃哟。我吃啊，吃那边菜。娘，姑，快点，给我们弄那个穷多了。你老不吃饭了吗？你要穷了，母姐就唱很会点，可以用人来照顾的啊。你老这是？我的姑还是嘛，个穷很对呢，个穷很不老努多个呢哈，个包掉半年个狗烂点呢。你老，你这姑又个都多大些的呢？努多个穷很老姐，个妈狗烂年太苦呢。你老，要穷点呢，谁个不狗烂年照顾？然后对老姐姐狗烂年崩盘了。是呢。娘，过年得过去老些搞了。好哟，好像搞事，你搞事也操过嘛？娘，过操过很菜，你老呢？过去呢？娘，不叫我操搞了。你猜过了好几年，搞盐嘛？操过都老呀，过去哪去？哎，从那搞到红鸟里哇？娘，过到搞那个鸟，寂寞。老人老爷，你都晓得了。你你过去操过，你去。嗯，老板娘，你错过了，那啥，这我那不多干了。